Ysgol Gyfun Treorci. Becso am y bocsys gan Menna Elfyn. Be sy? Medd mam, wrth fy ngweld yn syllu ar focsys parod i fan sbwriel. Byw yn nain ni hebddynt. Bocsys esgidiau, bocsys i gadw stampiau, bocsys i gadw biliau, bocsys i gadw teganau, bocsys brown i gadw nwyddau, bocsys bach a mawr ar draws tŷ ni. Ond heddiw gwelais focsys o'r bocs o sgrin plant ar y stryd. A'i gohebydd oedd focs, eu cartref nhw a Bafin, y dwy focs, neu falle dau. A dyna pam rwy'n syllu ac yn becso am y bocsys.